have joined in. Thank you. We are 23 participants. I think we'll start. What do you think? Though it's 4. I wanted to give it another minute or two. Somebody might be facing challenge. So let's give it a little time. Start. Seshika, all good? Each one of you, thank you for joining us today. This happens to be the inaugural event to launch the Wiki Punjab Coaching Council. Now, thank you all for joining us. That's what I can say to begin with. And not taking much time, all I'll say that coaching in India is in a nascent stage. But if I was to talk about Punjab, the area we are looking at, we are still to take the first baby steps. Hence, this session is more to help you have a feel exactly coaching is all about. A lot of time we confuse coaching with, or people confuse coaching with the way we see the, students preparing for their engineering or the, other entrance exams. They go for a coaching to a coaching center. And a lot of people ask, is that what coaching is all about? However, when we talk about this coaching, we're talking about a very, very, very powerful tool which gives you answer or which helps you find answers to your personal and professional challenges dilemma. I will not stand in between you and the session because we would like you to experience the same through this small session. So over to Indrajit Kaur. Indrajit Kaur happens to be the president of the Punjab Coaching Council, and she's a life and executive certified coach. I will leave Indra to introduce herself in more detail. And of course, all the council members who are here, I think I'll hand you over the responsibility of introducing them. And once again, a very big thank you for joining us on this inaugural event for Punjab Coaching Council. Over to you, Indra. Thank you, Shikha. Thank you so much. And good afternoon, good evening. For some places, it's very late at night. So thank you for joining us. Many of my friends, family, colleagues, and all of you who are here, thank you for taking time out of your busy schedules to be here. And so while you must be here, because perhaps me, somebody else who knew you has sent you this invitation, and you must be wondering, why are we here? So, like Shikha just mentioned, we are here to celebrate. And what we are here to celebrate is the formal launch of Punjab Coaching Council. So, the council came into being in February. So, we are just very, very early nascent in our journey now. And so you must be saying, okay, it's Punjab Coaching Council, but ye hai kya cheez? So, Punjab Coaching Council is the vision to make coaching accessible to everyone. That's what we are endeavoring to do. So today, incidentally, we also are having an Instagram page which is going to be live and ready to go. So we will also have a social media presence, as well as we also will be there as coaches, as council members who are going to be a part of this journey to make coaching accessible to everyone. So I have Shipra, who is also a member of the council. She's also a certified coach along with me. But like Shikha was mentioning, it's usually confused with coaching centers. So nahi hum coaching center nahi hai. We are actually in life coaching, business coaching, executive coaching, you just name it, any life area of life, you can actually use coaches to help find solutions, to help find answers, to support, to unravel the confusion which is around you. So that's what our vision is. So we have our members, we have Rachna, we have Astha, Dr. Astha, we have Mamta, we have Priya, and we have Garima. They're all part of this journey to make it accessible to everyone. तो इससे पहले कि मैं आगे जाऊं और बात करूं, just to be on the same page, so I am very comfortable with speaking in English, but अगर आप चाहें जो chat भी है और emoticons भी है, तो आप मुझे बता सकते हैं, do you want me to speak in Hindi or in English? My best comfort is English, but I'm equally good in
Hindi, Punjabi, okay, I can, but not so much formality, but I can also go there. ठीक है, the name is Indrajit Kaur, so I am well versed with that also. So एक तो विजन है हमारा कि सबको ये समझ आए कि कोचिंग है क्या, सो दैट्स वन थिंग। एंड ऑफ कोर्स अगर हमें समझ आएगा व्हाट इज कोचिंग, यू नो, जस्ट क्रिएटिंग द अवेयरनेस ऑफ कोचिंग, then only we can utilize it a little more. So that is where the perspective is. So that is the overall objective of this council. That's why we are here. अब अगर हम पंजाब में देखें, if I talk about women, this is WICCI. So ये women chamber of commerce का एक chapter है कोचिंग काउंसिल का पंजाब में। आई थिंक सो इट स्पीक्स अ लॉट टू हाउ वुमेन कैन कंट्रीब्यूट टू सोसाइटी एंड व्हाट वी कैन ब्रिंग टू द टेबल। सो जबकि ये वुमेन कोचिंग का चैप्टर है, बट कोचिंग कैन बी यूटिलाइज्ड बाय एनीवन। सो इसलिए आज हम यहाँ हैं और हमने सोचा ये इनॉग्रेशन का इवेंट कर लें। अब ये है तो सेलिब्रेशन टाइम, और हम चाहते थे कि इसको हम करते इन प्री कोविड टाइम्स, कि हम एक बड़ी सा इवेंट करते, उसमें आप सबको बुलाते और हम कुछ ऑर्गेनाइज करते, वहां पर थोड़ा फन करते और थोड़ा काम भी करते। बट बिकॉज ऑफ द कोविड सिचुएशन वी आर हियर वर्चुअली। बट having said that, though we can't meet in person, the great thing is we have everyone joining from all over India and all over the world. So वर्चुअल की भी अपना एक बेनिफिट है कि हम कहीं भी हों, हम एक्चुअली मिल सकते हैं। सो अगेन थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर। आज संडे है, आप सब ने शायद सोना होगा, रेस्ट करना होगा, बट आप सब यहाँ हैं। सो इसके लिए फिर से थैंक यू। जो अभी ज्वाइन कर रहे हैं उनको भी सिर्फ ये बता दें कि हमने आज ही इंस्टाग्राम पेज लॉन्च किया है, तो वहां पर अगर आप चाहें कि आप कोचिंग एक्सपीरियंस करना चाहते हैं तो आप जाके वहां रजिस्टर कर सकते हैं। एंड वी आर गिविंग अवे 20 कोचिंग सेशंस फॉर फ्री। पर आप पूछ रहे होंगे अच्छा फ्री तो मिल रहा, पर ये है क्या चीज? सो व्हाट वी वांट यू टू अंडरस्टैंड इन दिस नेक्स्ट 5 to 7 मिनट्स, मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगी, बिकॉज जैसे ही मैं ये बोलना बंद करूंगी तो आपके लिए योगा सेशन होगा। और अनुभा, डॉक्टर अनुभा इज हियर, शी डज दिस virtual sessions all over the world, and that's the strength of the council members and women of stature and thought leadership over here, कि वो आके आपको तो योगा भी कराएंगे। तो मैं ज्यादातर तो नहीं बोलूंगी, बिकॉज आई ऑल्सो डोंट लाइक you know, one way of doing things, but since we are now 51 people, so let's go ahead and just talk about where we are. Okay, so कोचिंग की कई डेफिनेशंस हैं और मैं उस डेफिनेशन पे थोड़ी देर में जाऊंगी। आई एम नॉट अ पर्सन ऑफ डेफिनेशंस, ये आप हमारी वेबसाइट पे देख सकते हैं। बट मैंने सोचा कि इंस्टेड ऑफ जस्ट टॉकिंग अबाउट कोचिंग दिस, कोचिंग दैट, कोचिंग दिस, हम एक छोटा सा सेशन कर लेते हैं, 5 मिनट्स का सेशन। तो इसमें आप सब, चाहे ये वर्चुअल सेशन है, इसमें आप बोल नहीं सकते, बट चैट करके तो आप जरूर हमें यू नो मिल सकते हैं और इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं एक 5 मिनट का छोटा सा, जैसे वो होता है अ लिटिल प्रीव्यू टू कोचिंग, आपको देने लगी हूँ। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक पेन लेना है और एक पेपर लेना है, और उसके ऊपर आप लिखना शुरू करेंगे जो मैं सवाल पूछूंगी। सो आई एम गोइंग टू आस्क ए क्वेश्चन, कुछ लोग उसको जरूर जवाब दे सकते हैं। सो देखिए, मेरा पेन एंड पेपर मेरे पास है, आप भी अपना पेन एंड पेपर साथ में ले आइए। आपको थोड़ा बहुत तो अंडरस्टैंडिंग ऑफ कोचिंग हो जाएगा, जिसमें हम डिफरेंशिएट करेंगे कि नहीं, ये फिजिक्स की, केमिस्ट्री की कोचिंग नहीं है, लाइफ कोचिंग होती क्या है। ठीक है जी। तो व्हाट विल वी डू, व्हाट विल डू इज कि आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद द कोचिंग सेशन। आई एम गोइंग टू आस्क अ क्वेश्चन और आप उस क्वेश्चन को जवाब दीजिए। कुछ ऐसी चीज के बारे में सोचिए जो कि आपके माइंड में बड़ी देर से है, जिसके लिए आपको आंसर्स चाहिए थे। कुछ इवेंट, कुछ भी चीज जो आपके में हुई है, आपका आइडिया है, ओके मैंने सोचा था कि मैं एग्जाम्स की पढ़ाई करूंगी, मैंने नया घर खरीदना है, मैंने नई कार खरीदनी थी, और एनीथिंग एल्स, मेरे बच्चे ज्यादा अच्छी तरह पढ़ने लग पड़े, एनीथिंग विच इज प्लेइंग ऑन योर माइंड दैट यू वांट टू आंसर टू इट टू, राइट? ओके, सो आ रहे हैं जवाब।
काफी सारे. सो लेट मी नो कि किस चीज के बारे में आप आंसर चाहते हैं. सो जस्ट सम स्ट्रेस मैनेजमेंट आ गया है, रिड्यूसिंग वेट. अगर इसमें आप चैट में अगर आप जवाब देंगे टू ऑल, तो ऑफ कोर्स आई कैन रीड इट टू ऑल. बट अगर आप मेरे को प्राइवेटली भेजेंगे तो मैं आपका नाम नहीं लूंगी. आई विल जस्ट रीड द मैसेज, आई विल नॉट read the name. I will be loyal to the absent. Okay, time management, how to be better organized. Yes. Career growth, see another one. So see, there are so many. How to manage travel and commitments, so work life balance, etc. ठीक है जी. So great, thank you. Okay, how to prepare for UPSC, बहुत सारे जवाब आ रहे हैं. Thank you, keep that going. That is what I don't like in virtual, is just speaking one way. तो ठीक है, पर्सनल एंड प्रोफेशनल लाइफ मैनेजमेंट, जी हाँ, वर्क लाइफ and a private joke between Sham and me. Thank you. Yes. So ये आप कोई भी एक ऐसा सुन लीजिए. आपने मुझे चैट कर दिया है. थैंक यू, कीप देम कमिंग, आई विल कीप ऑन मूविंग. राइट. बस इसमें एक चीज है कि वॉट एवर टॉपिक दैट यू पिक, इट शुड बी अबाउट यू. ये नहीं कि किसी और का लेना है या वर्ल्ड पीस का लेना. इट शुड बी स्पीकिंग टू योरसेल्फ. जैसे किसी ने कहा कि यूपीएससी प्रिपरेशन एग्जाम कैसे क्लियर करना है, यू नो, वर्क लाइफ बैलेंस एक्सेट्रा. ठीक है जी. सो दैट इज व्हाट द फर्स्ट थिंग इज. चलो जी, अभी शुरू करते हैं विद द सेशन इटसेल्फ. ठीक है जी. नाउ दैट यू डिसाइडेड, फॉर एग्जांपल यू डिसाइडेड वर्क लाइफ बैलेंस, मैं एक ही एग्जांपल ले रही हूँ, या टाइम मैनेजमेंट सेम ही हो गया. राइट. पर्सनल प्रोफेशनल लाइफ मैनेजमेंट सेम ही हो गया. अब इसको आप व्हाट से, हाउ इंपॉर्टेंट इज वर्क लाइफ बैलेंस टू यू. दिस इज ऑन अ स्केल ऑफ 1 to 10. 1 मतलब कोई फर्क नहीं पड़ता, कुछ भी हो जाए. 10 मतलब कि इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. सो होपफुली इट शुड बी ऑन द 6, 7, 8 साइड. तो अपने आप को रेट कर लीजिए अपने पेन पे. ओके, आ रहा है 8, 9 आ रहा है, मतलब आप सबके लिए इट इज एन इम्पोर्टेंट थिंग. ऑल राइट, थैंक यू. ऑल राइट. Okay, somebody wants to go to wonderful destination. Same here. When will I travel next? Okay, ठीक है. तो आपने कहा कि 8 और 9 इंपॉर्टेंट है. देखिए, जिसका अगर 4 और 5 इंपॉर्टेंट है, वो शायद अगर मैं कोच आपके पास 1-on-1 कोचिंग करती होती, बोलती दैट्स नॉट एन इम्पॉर्टेंट गोल इनफ, वी वुड देन गो इनटू गोल प्लानिंग एंड डू सम अदर गोल्स. सो यहाँ पर कोच आपके, ये सेशन ज्यादातर 45 मिनट्स का होता है, मैं तो 5 मिनट में करने की कोशिश करी. ओके, लेट्स गो नट्स. अब आपने कहा कि 9 है. फॉर एग्जांपल वर्क लाइफ बैलेंस में 9 आपने उसको डिस्क्राइब किया. ये 9 कैसा दिखता है आपके लिए? ये वो आइडियल, अगर आप वो 9 रीच कर देते हैं तो कैसा दिखता है वो? तो उसमें क्या होगा, मैं 8 घंटे सो भी सकती हूँ, मैं फिल्म भी देख सकती हूँ, मैं अपनी फ्रेंड्स को भी मिल सकती हूँ, मैं अपना पेपर भी क्लियर कर सकती हूँ. सो व्हाट, उसको डिस्क्राइब कीजिए. 3-4 सेंटेंस आप लिख लीजिए एक पेपर पर कि वो 9 कैसा लगेगा, कि अगर मैं वहां पहुंचूंगी तो इस तरह से लगेगा. राइट, दैट 9. सो इफ किसी का ट्रैवल का एग्जाम्पल है तो हाँ जी, मैं मतलब इतने करोड़ रुपए भी कमा सकती हूँ और साथ में सकता हूँ, और साथ में मैं इन 3 डेस्टिनेशंस पे जा भी सकता हूँ. सो अपने वो डिस्क्राइब कर लीजिए. या yes, so would that include that I can spend some time with myself, with my loved ones, get my work done, be able to sleep, do some exercise. आपके लिए क्या है, हर एक के लिए अलग होगा. ऑल गुड एवरीवन. ओके, सो ये तो हो गया कि जो हमें चाहिए था. नाउ लेट्स गो टू द नेक्स्ट बिट. पर अब क्या है प्रेजेंटली, वो कहाँ है? 9 तो आपको चाहिए, अब कहाँ है? 2 पे है, 3 पे है, 5 पे है, कहाँ है आपका वर्क लाइफ बैलेंस या वो गोल जो आप अचीव करना चाहते? सो जस्ट पुट दैट देयर टू. 3, 4 पे आ रहा है. ऑल राइट, 3, 4 पे है. सो इफ इट इज फ्रॉम 3 to 9 की जर्नी आपने करनी है. राइट, 2 भी है. ओके, ऑल राइट. So presently it's in a 2 or a 3 or a 4 as the answer. 0, किसी का 0 पे भी आया. I would have a conversation with 0 also, but thank you. And now how does that 3 look like or the 2 look like? मतलब मेरा ऐसा है कि सारा दिन मैं काम ही, so what does that 2 look like? अभी कैसा है वो कि ओके, वर्क लाइफ बैलेंस में सारा दिन काम करती रहती हूँ, मुझे सिर्फ 3 घंटे स्लीप मिल रहा है, मेरे बेबी यंग है, वो रोते रहते हैं, सो एक्सेट्रा एक्सेट्रा. तो वो कैसी है? हाउ डज इट लुक लाइक फॉर यू? सो 2, 3 आपको ही पता होगा. उसके 2-3 सेंटेंस लिख लीजिए, अपनी इमेजिन कर लीजिए. अगर मैं आपके साथ ये कोचिंग सेशन करती होती तो मैं आपसे इस बारे में काफी सारे सवाल पूछती, बट दिस इज
how it is. ठीक है जी. सो अभी 3-4 है, जाना हमने 9 पे है. सो नाउ ये इस पे हम काफी डिस्कशन करते हैं. ऑफ कोर्स गोल क्लैरिटी पे भी काफी डिस्कशन करते हैं. ऑलराइट, हो गया. आप लोग लिख रहे हैं. ओके, 2 3 यस. ऑलराइट, ग्रेट, थैंक यू. अब ये है, ये हमने ओवरऑल कर लिया. क्या था मेरा गोल, क्या चाहिए मुझे और मैं कहाँ पर हूँ. नाउ द नेक्स्ट थिंग इज कि ये तो, इसको हम सेल्फ अवेयरनेस कहते हैं कि ये तो हमें समझ आ गया कि क्या है. नाउ द नेक्स्ट थिंग इज दैट इफ दैट इज द सिचुएशन, अभी हम 3 पे हैं या 2 पे हैं, व्हाट कैन आई टेक, सम एक्शंस दैट आई कैन टेक टू मूव टुवर्ड्स दैट 9. क्या आप 3-4 एक्शंस लिख सकते हैं, जैसे कि वर्क लाइफ बैलेंस अभी 3 पे है और 9 पे जाना है, तो 9 पे तो नहीं जा सकते पर 4-5 पर तक ही चले जाएंगे. क्या 3-4 चीजें मैं कर सकती हूँ. एग्जाम्पल, सोशल मीडिया मैं अपना ट्रैक करूंगी ताकि मैं सिर्फ घंटा देखूं. टीवी कट ऑफ कर दूंगी मैं. अपने लिए टाइम निकालने के लिए प्रोएक्टिव एक्शंस भी हो सकते हैं कि मैं अपने लिए आधा घंटा वॉक करूंगी या योगा करूंगी या करूंगा. सो 3 और 4 एक्शंस आप लिख लीजिए जरा कि आप क्या चीजें कर सकते हैं. 3-4 टॉप ऑफ द माइंड. ये मत सोचिए कि हो सकता है कि नहीं हो सकता, बस सोचिए कि क्या कर सकते हैं ताकि यू मूव टुवर्ड्स दैट गोल. So, okay, I can speak to my boss for a better work-life balance. Yes, you have to even push back to your boss saying that, after 7, I won't be able to take calls. You can write me an email. I'll respond after 24 hours in the morning after 9. You also need to have that conversation. So, एक ये भी topic हो सकता है कि I can't say no. So, the coach can also coach you how you can say no to people in life, but still be able to maintain relationships. ठीक है जी, 4 एक्शन हो गए. ओके, से टू नो वर्किंग ऑन वीकेंड्स. यस, काफी आ रहे हैं. गेट कोविड वैक्सीन सो आई कैन ट्रैवल. यस, जिसने ट्रैवल करना था. सेम हियर गुरलीन, मी टू. या yes, so yes, we can have date nights with husband, yeah, so that we can spend more time if that relationship is important to you. So that's another one. Okay, 4-5 कितने लिखे आपने? 4-5 एक्शंस लिखे. अब थोड़ा और सोच के 2 और लिख लीजिए. जस्ट ऐड 2 more. I know you can get there. So this is called challenging. As a coach, we also challenge you. So just get that also in. Okay. So 2 और ऐड कर दीजिए. That's me as a coach कि चलो ये भी करते हैं. All right. So हमने ये तो सोच लिया कि मेरे लिए फर्स्ट गोल क्या इंपॉर्टेंट है. बाय द वे, कोचिंग में अगर आपको अपने गोल नहीं पता तो वो भी हम क्लैरिफाई कर देते हैं कि गोल्स क्या हैं. और फिर आपने देखा कि 9 पे जाना है, अब 3-4 पे हैं और ये एक्शंस कर सकते हैं. तो ये सब एक्शन तब तक अच्छे रहते हैं जब तक पेपर पे होते हैं, बट वी हैव टू मेक इट अ रियलिटी. सो लेट्स गो टू द नेक्स्ट स्टेप नाउ. सो ये 5-6 स्टेप्स में से कौन सा स्टेप है जो आप आज से या कल सुबह से या from now onwards that you can take? Simple thing could be, simple thing is to saying no to yourself. So that could be, okay, आज मैं टीवी कम देखूंगी, या मैं आज टाइम पे सो जाऊंगी, या I'll have that conversation. So that one step that you can take today, आज से क्या कर सकते हैं, वो बेटर वर्क लाइफ बैलेंस या वो हॉलीडे के लिए और अपने बॉस से कॉन्वर्सेशन के लिए आप क्या कर सकते हैं. सो इस जगह पे द कोच कम्स इन एंड वी ऑल्सो सपोर्ट यू. सो हो सकता है you can take a help of a friend, or if you need the coach's support, the coach also comes and supports you कि नहीं इंदर, मुझे ना कल सुबह पूछना, कल मैं ना आप मुझे ये बताना कि आप मुझसे पूछना कि मैंने कल रात को टीवी कितने देखी, क्योंकि मैं टीवी ज्यादा देखती. So it's a very process in which you are accountable to yourself and the coach walks with you. So यही बात है कि हम लोग सब सोचते हैं कि हम यार कल सुबह से तो एक्सरसाइज करनी है, ये 5-10 किलो तो ऐसे ही बस, या कल से पढ़ाई शुरू करनी है, पर करते नहीं. So what a coach does is, once they of course help you think through the process, and then they will hold you accountable, because next time जब आप कॉल के लिए आएंगे तो वो पूछेंगे कि आपने क्या किया. ठीक है, नहीं किया तो पूछेंगे कि क्या ये आप करना भी चाहते हैं या इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं. सो इट्स मॉर्निंग वॉक का अगर मैं एग्जांपल लूं तो इट्स सेम एज, अगर आप वॉक करने नहीं जाते, अलार्म बजता, हम उसको बंद करके फिर सो जाते हैं.
बट अगर कोच हो और मैं आऊं और सुबह 6 बजे बेल दबाऊं और कहूं भी चलो उठो चलना है, तो आप उठ के चलेंगे। और फिर आपने चलना था आधा घंटा, पर 20 मिनट में कहते हैं छोड़ो यार गोलगप्पे खाते हैं, तो मैं कहूंगी नहीं भाई, आपने कहा था कि गोलगप्पे नहीं खाने में, वेट रिड्यूस करना है, चलो चलो आगे 10 मिनट और हैं। सो दैट्स व्हाट अ कोच डज, कि आपके साथ चलते हैं और आपके साथ आपके गोल्स को अचीव करने में हेल्प करते हैं। इसीलिए मैंने कहा था आपको, सो ये था छोटा सा 5 मिनट का सेशन, वैसे होता है ये 45 मिनट का, बट आई जस्ट थॉट आई गिव अ वेरी सिंपल ब्रॉड फ्रेमवर्क ऑफ व्हाट अ कोचिंग लुक्स लाइक, बिकॉज ज्यादातर ये सवाल होता है कि कोचिंग है क्या चीज। ठीक है जी। सो अगर आप देखिए ये आईसीएफ जो इंटरनेशनल कोचिंग फेडरेशन है, उन्होंने यही कहा है कि इट्स अ थॉट प्रोवोकिंग एंड अ वेरी क्रिएटिव प्रोसेस, जिसमें कि आप अपना पोटेंशियल जो आप कई बार नहीं भी रियलाइज करते, किसी के साथ आप उसको रियलाइज कर सकते हैं। सो दैट्स व्हाट essentially coaching is, and there are multiple definitions to it, but जो कोचिंग की हम बात नहीं करें, जो इंडिया में ज्यादातर जिसको हम कोचिंग इंस्टीट्यूट्स कहते हैं, आईएएस की, आईएलटीएस की, जेई की, फिजिक्स केमिस्ट्री की, वो बात हम नहीं करें, हम लाइफ कोचिंग की बात करें। इससे आपको समझ भी आ जाएगा कि आज हम यहाँ क्यों हैं। सो लाइक वी सेड, पंजाब में हमने अवेयरनेस क्रिएट करनी है। अगर आप बैंगलोर पे जाएं, वहां तो पता है लोगों को कि कोचिंग क्या है, बिकॉज कॉर्पोरेट इंडिया में ये बहुत है, बट ये सिर्फ कॉर्पोरेट इंडिया के लिए नहीं है, ये सबके लिए। ठीक है जी। ये सारी डेफिनेशंस हम अपने इंस्टाग्राम हैंडल पे डाल देंगे, आप वहां पर देख सकते हैं। मैं डेफिनेशंस पे वैसे भी ज्यादा विश्वास नहीं रखती। Okay, how is it different from counseling? Yes. So counseling comes when, this is from Gurleen, a question, how is it different from counseling? Counseling में आपको बताया जाता है, this is what you should do. They ask you questions usually about your past. What coaching does is it talks about कि जो पीछे हो गया, let's now talk about the future, कि आगे हम क्या कर सकते हैं। दूसरी बात, coach never advises you. In coaching we believe that you have all the answers yourself, you are your best resource. अगर मैं आपको एडवाइस करूं आपके लाइफ के बारे में, अरे वर्क लाइफ बैलेंस नहीं है, ये कर लो, मुझे नहीं पता आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आई कांट एडवाइज यू, and that's why we ask questions and you find your own answers. So that's how it's different from counseling. Why counselors will come and they'll talk to you, they'll maybe even advise you, tell you what to do. We do not tell you what to do, and we do not go in the past, we always move ahead to the future. That's how it's different from counseling. We can have other sessions, and you bring these questions up, you all want to, you can register, we can have these weekly or monthly sessions. So now where does coaching come into being? So किसी चीज पे भी हो सकती है। Career planning, so today I'm here, am I on the right path, 5 years में क्या करना है और मैं वहां कैसे पहुंचूंगा? So career planning can be there. What does my future look like? Maybe I'm getting married, how will things change after marriage? So life stage change कहते हैं हम इसको। या for ladies who are say my age or maybe more than me, empty nest होता है कि बच्चे बड़े हो गए, चले गए, अभी तो मैं बिजी थी, अब मैं क्या करूं? So that could be another man. अगर आप रिटायर हो गए हैं तो रिटायरमेंट में क्या करना चाहते हैं? ठीक है जी। ऑफ कोर्स रिलेशनशिप्स, ये बॉयफ्रेंड ठीक है कि दूसरा ले आए, यहाँ नहीं होना चाहिए, या अरेंज मैरिज करानी है, तो कोई भी हो सकता है। ठीक है, हस्बैंड वाइफ की हो सकती है, बच्चों के साथ हो सकती है, एनी रिलेशनशिप, मदर फादर के साथ हो सकती है। If you are a business woman, then of course, and there are many women business entrepreneurs, आप कैसे बिजनेस को नेक्स्ट स्केल अप करें, सक्सेशन प्लानिंग कैसे करें, आपके बाद कौन है, सो दोस्त कैन बी, वर्किंग कैपिटल मीट्स नहीं हो रही, नीड्स कैसे करें, फाइनेंशियल प्लानिंग के बारे में बात कर सकते हैं। बच्चों में हम कहाँ यूज कर देखते हैं, स्पेशली 10th 11th 12th, ज्यादातर उनको बताया जाता है कि आप इंजीनियर, डॉक्टर और ये बनो। बट व्हेन अ कोच कम्स इन, वी जस्ट यूजुअली आस्क क्वेश्चंस एंड हेल्प देम एक्सप्लोर कि उनका स्ट्रेंथ क्या है, उनका मन कहाँ है। उसके बाद यस, काउंसलिंग कैन कम इन एंड देन टीचर्स कैन टॉक टू देम अबाउट इट। सो इवन टीचर्स कैन यूज द कोच अप्रोच टू help them realize what they want to do and then go ahead and do action planning. ठीक है जी। हर जगह पे यूज हो सकता है कोचिंग, एनी टॉपिक यू कैन जस्ट कोच अराउंड इट। सो दैट इज एसेंशियली व्हाट कोचिंग इज। मैं टाइम की तरफ देख रही हूँ, इतना अनुभा ने प्लान किया है सेशन, तो मैं इसको फटाफट फिनिश करना चाहती हूँ मेरा बोलने का। सो anything that you want to do, what's holding you back, that's called limiting beliefs, to potential, to getting answers,
clarifying goals, all this can be done by coaching. ठीक है जी? तो हम करते क्या हैं, हम आपको with a very open mind सुनते हैं. Then what we also do is that you hold yourself accountable. So we also do that, and we help you think through problems and explore your potential. So that's what a coach does. Sorry. All right. So हमने कहा था कि ये नया है, इसलिए हमने आज सोचा है we are giving away 20 coaching sessions free for half an hour to 45 minutes. So अगर आपको register करना है, you can just share in the chat your email address. You can go to our Insta handle and you can also do that. Coaching usually is very pricey. It's charged. I'm sure you're aware of that. But since हमने पंजाब में इसको spread करना है और उसकी need को create करना है, इसलिए we're giving some coaching sessions for free. So जिसको जिसको चाहिए आप लिख दीजिए, and we would be happy to reach out to you and assign coaches. ये हमारी पंजाब काउंसिल है, ऐसे ही नेशनल काउंसिल भी है. So हम वहाँ भी आपको coaching sessions we can give it for free. So write in. All right. So इसी के साथ I think so we are going to be done. कोई questions हैं आप please इस पे रख दीजिए in the mailbox. I'll come back towards the end, last 5 minutes, and we'll attempt to answer the question because अब काफी time हो गया. And now I'm going to hand over to Anubha, who is going to wow us with a yoga session. जैसे मैंने कहा, अगर ये non-COVID time होता तो हम एक event करते और वहाँ पर हम कुछ करते. But given that challenge, we thought कि Anubha, who's a world famous instructor, can help you perhaps also do some yoga. I will also join in. So over to you, Yoga. And once again, thank you everyone for joining in. It is wonderful for all of you to be here, as also that you've taken time on a Sunday to share this happiness with us. Thank you. Thank you so much, Inder. It was really nice, very great introduction about the coaching. Would really request if you can stop sharing your screen. Yes. Yes. So I know we have a good amount of 25 minutes with us. So let's now have a small snippet on the yoga session. So what they say is true yoga is not about the shape of your body, but the shape of your life. Yoga is not to be performed, yoga is to be lived. It doesn't care about what you have been, but about the person you are becoming. It is actually designed for a vast and a profound purpose, and its essence must be embodied. Namaste, everyone. I am Anubha Walia, founder of Prisma Philosophy. Welcome you in our Prisma Yoga and Wellness session, specially organized by Vicky. Thank you, Indrajit and Captain Shikha, for launching Punjab Coaching Council and introducing a yoga with us. So it's been said that yoga, which has been it has become a popular form of physical exercise, and it promotes improved control of the mind and the body, and it enhances the well-being. Now there are various kind of yoga you will see. So today what I'm going to do is we will start with the prayer followed by stretches, and I'm going to do one kriya and then a snippet of pranayam. Okay, so this is the small session which I have ended for all of you. So before I start, I would like to know, anyone is wanting to learn how to reduce the wrinkles? You can just use the chat box, or else to reduce the weight, or to be in present, which is, we call it also, being in the moment. Anyone? Yes, yes, yes. Oh, I love that. Interesting. So I see so many yes, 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 yes. Okay. So specifically to be reducing the weight. Okay. Thank you so much, Megha, Shikha, Shalini, Prita. So very interesting. So what we'll do is, let's start with the prayer first of all. I would request, if you're wearing your specs, please remove your specs. Sit comfortably. If you're sitting on a chair, I'm pretty good.
If you're sitting on a mat, again, very good. I would request if you can just come on your video mode so that I can observe each one of you. And I will give you certain, asanas today, so which can help you to practice on a regular basis, and you can take it forward from here. Okay. All right. So I request everyone to please join your hands in Namaste Mudra. Just maintain the shallow breathing. Slowly close your eyes. I'm going to recite the prayer. Om Sena Sehno Tejasvina Vidhi Pravastu Ma Vishwavahe Om Shanti Shanti. Rub your palms, generate some heat. Very good. Cup your eyes and slowly open your eyes. And slide down and bow down yourself to the mother. And thank everyone. Good evening, everyone. I welcome you all in the session. So what we'll do is we'll start with the Sahaj Bhavasan. Now, in this, I would request, you can do this if you have double chin, right? And you want to reduce the weight from your this side. So what you have to do is very simply erect your back, comfortably sit. If you're sitting on a chair, very good, no problem. If you're sitting on a mat, again, no problem. If you're sitting on a bed also, then also no problem. So now just follow the instruction. Inhale, take it to the right. Exhale, come in the center. Inhale to the other side. Exhale, come into the center. Again, repeat. Inhale to right. Exhale to the center. On the other side, please. Inhale on the left. Exhale in the center. Now we'll go up. Inhale, take your head up. Stretch your neck. Exhale and come back. Inhale. Look on the ceiling and exhale and come back. Now we will rotate our head. Okay, so we inhale, go back. Exhale, we come back. We'll do 3 times. Inhale, exhale. Inhale, exhale. We'll do the reverse now. Inhale, exhale. Second time. Inhale, exhale. And the last time. Inhale, exhale. Fantastic. If you will do this, you will see all the wrinkles going from this side as well as your double chin going up. Okay. So now, as I said, we'll start with the, Kapal Randhadhoti. It is a very good kriya for facial, wrinkles. It can be gone away. So very simple. We'll start with hold your thumb, put it on their cheek temples, and now 10 times. 2, gently rub your head. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Great. Now pinch your eyebrows slowly and gently. 4. We'll do it 5 times. Keep smiling. 4th time. Last time. Great. Now take the 2 fingers.
your index and middle. Slowly take it under eyes and to the temple. From inside to outside. Do it for 5 times. Super. Now open your hand slowly on your cheeks. 5 times. 4 and 5. Now you'll make the scissor 10 times. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now with the neck. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. We'll do it again, the scissor on your ears. 1, 2, 3, 4, 5. All right. Now, if you start doing daily this, before taking bath, just a little bit of oil, and trust me, your wrinkles will start going away. We good? Fabulous. Okay, so now we will start with the simple of yoga. And in this, I'm going to tell you guys how you can reduce your weight. Okay, so you can sit in Vajrasan. How to sit in Vajrasan? That's how you sit in Vajrasan. If you will start eating your food in this posture, you will reduce 2 kgs of weight in 20 days. This is the powerful posture which you can do it while eating. Okay, so that's your Vajrasan. So let's now, what we will do is, I'm just putting someone in mute. Okay, all right. So let's start with the basic of asanas. So if you're sitting on chair, no problem. So I'm sitting on the mat. So what we'll do is, we'll start with inhale and exhale and take it to your back. You can keep your left hand on the right knee and look at the back. Inhale again and go back to the other side while exhaling. Again, inhale to your right while exhaling. We'll do the last time. Inhale and again by exhaling to your left hand side. Inhale and keep your hands in a comfortable posture. If you will do this for 10 times daily, morning and evening, you will detoxify your body. So we do a lot of detoxification exercise, as well as we do a lot of eating element by having only water or papaya. If you want to detoxify just sitting on the bed before going off to sleep, this is very powerful. Okay. Now, so what we'll do is, I'm going to do another asana for each one of you, which we call it, a simple one is Paschimottanasana. Okay. So here you will keep your legs straight, sit erect, all right? And then inhale, and then you go back slowly and hold your feet and look up. I'm going to give you a very simpler one. I'm not making the tough one for you. You can absolutely go down. So females, those who are having an abdominal issue, this is a very good asana, which we call it Paschimottanasana. Okay, so you go inhale and then grab your toes and just look up. That's it. Just simple. Nothing more. And come back. Okay. Another one. So what we'll do is, we'll get the feet together and hold it and sit straight. Okay. This is called butterfly posture. And you flap it for 10 times. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okay, so any problem related to your womb or menstrual or menopause, very good exercise for the females. Are we good? Anyone feeling any stressed out? Okay, good. I see a good thumbs up. Okay, so the next one will stretch our for our reducing the weight from the beautiful locks which we have. So very simply, we'll keep the hands on straight on our side. Inhale and exhale. We go and bend ourselves. Inhale and on the other side. We come back. Exhale. We bend down. Inhale. We come back. Again, exhale, we bend down. And again, we come back. This time, I'm going to hold the posture for 5 count, okay? So exhale, go down and hold the posture. 2, 3, 4, 5. Come back. Now, the other side. Exhaling. 2, 3, 4, 5. Very good. Now, come back and keep your hands on your knees. Right? So, now we will move towards the very simple, what we call is pranayam. The paucity of time is that I have just very less time with each one of you, but you can join our session and you can let Inder know, and then you can have a proper structured session for every individual that we have planned for. So now we will do pranayam. The pranayam is a very important aspect of our life because it brings us in the present moment, and here it helps you to reduce the stress, So for this, keep your hands on your knees, your body is erect, and what you have to do is just maintain the equal breathing. Now, when I say equal breathing, so if you're breathing fast, let's say, that's also okay. If you can count your breathing, like slowly you inhale and exhale. So again, up to you. So this is, we call it anapana, inhalation and exhalation. All right. So what we'll do is we'll keep our hands on the knees, erect my back, very comfortable posture. I can sit on the bed. I can be very comfortable on my mat or on a chair, and slowly I very gently I keep looking at one particular gaze. Just keep looking at it, and slowly close your eyes. Now just maintain normal breathing and only focus on your breath. Mind is monkey. It will wander. Just observe your breath for next 2 minutes. You can inhale and exhale. Just observe your breath. If your thoughts are wandering, please get it back to the breathing. You can maintain the shallow breathing. Yes, this is also called Vipassana. This is the first level of Vipassana meditation, which we call it Anapanasati. Just inhale and exhale.
Please be focused and mindful. Just be with yourself. Observe your breathing. You might go in the past. You will start looking at the future. Just ignore everything and come in the present moment. Just inhale and exhale. Observe your breath. Inhale and exhale. I would request now, please join your hands in Namaste Mudra. We'll chant Om once. Inhale. We'll rub our hands, cup our eyes, slowly slide our hand, go down to Mother Earth. Give thanks to your parents, to your family members, to your loved ones, and to the nature for giving you a wonderful life. Thank you so much for the session, attending me and Inder and Shikha ma'am. Thank you so much. Any query, any question? Okay, thank you so much, Shalini. Any query, any question if you have? Yes, Aishi, that was Vipassana meditation. That's the first step of Vipassana. It's very, very powerful. You know, anyone would like to share the experience of the small snippet of yoga? Anyone, specifically on the meditation side? So I must say, Dr. Anubha, it was a very, very soothing session. And I think that Anabana, if I'm pronouncing it correctly, or the meditation that you talked about, was very, very soothing for us. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you so much for sharing this. Same here. It did center me a lot and, you know, just bring the energy down. Very calming. Lovely. Very nice. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. So all yes. Shikha, you would like to close? Yeah, I'll close. So thank you all for joining us. It was just a preview or a peep into what coaching is, because what Inder did was basically give you an overview as to how coaching can be a tool to help you find answers to questions that you may have.
yourself. The other person, the coach, is only there to help you or guide you or ask you questions which will probe you, which will ensure that you seek those answers from yourself. So coaching as a tool is a tool for all adults seeking answers to their personal and professional queries that they want to talk about. And like she said, we are offering 20 free coaching sessions so that people can enjoy the power of this tool. If you're keen to enjoy or to experience that coaching, please do leave a message for us, either on our Instagram page or to the one, any of the council member whom you know, in case you don't know, right? You can ask them and we'll organize these sessions for you. What we want is you to experience it. Two things that we require from you if you want to experience this session is, one is a dedicated time of 45 minutes. That's one. And a commitment to come back with how it helped you, right? And thank you, Dr. Anubha, for these small asanas, which I think each one of us will practice, Yeah. not only to soothe ourselves, but also to ensure that the wrinkles are no more there, right? The double chin and everything needs to go. Yes. And a much bigger thank you to all the participants who took time out on a Sunday to make this event a success for us. We're very happy to launch it. And once again, a very, very big thank you for joining us. And we look forward to your participation, cooperation, and patronage to this platform to make coaching accessible to anyone and everyone across Punjab. Thank you. Have a good weekend. Remaining weekend is what I can say. Thank you, Indrajit. Thank you, Dr. Anubha, and thank you all participants. Thank you, everyone. Thank you. Thank you so very much. Thank you. Bye-bye. Thank you, Bye. everyone. Thank you.